بسم الله، السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم في nouvelle vidéo تاع idée simple. اليوم راح نبارطاجي معكم une nouvelle idée تاع le triage تاع les déchets تاعكم، النفايات تاعكم كيفاش نفرزوهم. شفنا ensemble في les vidéos précédentes على البوشونات اللي نلموهم في des bonbonnes تاع الماء تاع 5 ولا 5.5 لتر باش يعاودوا ريسيكلوهم واللي ينفعوا الاولاد اللي مرض، يسموهم les enfants de la lune، اللي ما يقدروش يخرجوا تحت شميسه. شفنا ensemble بلي le plastique نديروه وحدو، ça soit تاع مارغارين ولا les boîtes ولا تاع les pots تاع ال yaourt et cetera، نلموه وحدو خاطرش كاين اللي يعاودولو البيع، يبيعو البلاستيك باش كي يجو عند les poubelles يلمو بلاستيك يلقاوه مفروز وحدو. Également شفنا ensemble تاع الكاغط، ال papier، نديروه في un sachet وحدو خاطرش كاين اللي يعاود يروسيكلي ال papier. L'emballage nylon تاني، l'emballage نديروه وحدو. هادو قاع شفناهم، mais واشنو الحاجة جديدة في هادي la vidéo؟ الحاجة جديده، bon، également شفنا تاع les bouteilles، voilà كيفاش انا je trie les bouteilles تاعي. جماعة في وهران يعطيهم الصحه، ولاو pour chaque bouteille عندك une unité téléphonique، عندك 100 قرعه، عندك 100 دينار جزائري تاع تليفون. هنايا واش نبروبوزو لكم؟ Les pailles. Les pailles ديروهم في une bouteille تاع ياغورت كيما راكم تشوفوا، تلموا les pailles، ومن بعد كي تحطوهم مع les poubelles تاعكم الناس يلموهم يعاودوا recyclage تاع les pailles. Également les fourchettes en plastique ولا les cuillères en plastique، اللي يدير pique-nique ولا يلم les fourchettes، les cuillères تاعو، يديرهم في des bouteilles yaourt هكداك transparentes باش كي يجو يلموهم الناس يلقاهم واجدين. هام ليك des pailles، des cuillères ولا des fourchettes en plastique يعاودو ريسيكلوهم. عندكم les cure-dents également، كيما راكم تشوفوا les cure-dents نلموهم في une bouteille en plastique باش اللي يجي يلقاهم واجدين. عندكم les emballages en Tetra Pak كيما راكم تشوفوا هنا، تاع ال jus ولا تاع الميلك شيك تاع ولادكم également، هاكم تشوفوا نلموهم كاع نحطوهم في même sachet. تاع الحليب également تلقاهم واجدين، والاخر الجهات المعنية تجيها facile pour recycler. هاوليك هادو des moules à cake، d'accord. Les pailles recyclables، les fourchettes، les cuillères en plastique recyclables، les cure-dents recyclables، هاد الاخر les emballages تاع Tetra Pak recyclables، البوشونات recyclables، البلاستيك تاع les détergents، القروع، les bouteilles ستالي تاع liquide linge ولا تاع l'Spritzel ولا تاع la javel، الكاغط en toutes sortes تاع l'emballage، les packaging également، j'espère les bouteilles تاني. حتى حاجة ما تترمى بإذن الله، كلش est recyclable، كلش قابل لل recyclage. J'espère que la vidéo était claire. J'espère le message يكون وصل concernant les pailles، concernant l'emballage Tetra Pak، les petites boîtes هادوك، les petites briques، concernant les fourchettes et les cuillères en plastique et les cure-dents. ما نطولش عليكم، نقول لكم pour une autre vidéo، pour d'autres idées، وان شاء الله نتمنى انها توصل plus de monde possible afin de on change les mentalités تاع le peuple algérien و pour une nouvelle Algérie باذن الله، والله يرحم والديكم.